wextê Şêx Seîdî nêbî. Key Begzara Remzan, erd, dew, ban, rezî verda û fîrar ke Sûrîye. Kam zanayê bexto sîya, qeçekê Remzanî fina newede ra, raya macirey de biremê hetê hudûdî ya. Kalikê mi Remzan şîyo rehmet. Pî çin yo, ded çin yo, xal çin yo. Eşîr bîyo vila, Axaşxanê bîya wêran. Dezayê ci Eyûbê Beng zî şîye sere, kewto hepis, ucê ci vicîyawo Îmralî de. Nêweşeya bêderman diskîyaw Eyûbî ya, o zî bê way, bê bira, bê ded û bêkes. Xeber yeno Eyûbê Beng zî ded Remzan şîyo rehmet, Soreg ra qîreno qatê Homa, vengê ci nêreseno Ras el Eyn. Remzanê Haco keyna girdî Siltani daw kê Girberika, warêk welatê xerîbî de manenê bêkes û bêwahêr. Keyna 7 serre nameyê ci Qedrîya, resa hudûdê Sûrîye 7 serre bî. Qedrîya, Qedrîya, ema min a Qedrîya. Ti ze Zenobîya kewta ray 7 serre. Hîrê way û di biray, Haco û Îsmet. Bira Îsmet ze varêk, werdêk û 2 serre. Dada Bedi 5 û Dada Fatê 3 serre. Dekerdê gala mîyan hera ser ro. Îsmet dekerdî buxçey mîyan, eştî to doşî. Ti di way birardê xwu ya hudûdê Sûrîya ra ravêrîyay Tirkîya. Ema marda to Hîto lacê xwu Sîno rişto Ras el Eyn. Maya to Bed û Fat qatirî ser de tepişto raya Wêranşar. Sîno û Haco tifing mil de vernî ra kewtê ray. Of qedero sîya! Bexto bênamûs! To fina raya qedero sîya rafîna qeçeka ver. Fina koçi bîya ze tîjî û bîya reyayene. Maya to Hafîza şima ver de bêhal û nêweş. Pîyê to key Bengzara Remzanê Haco. Remzan şîyo heqeyda xwu û şeş qeçekî verdaw xwu pey ra. Mal, mulk, erd, xan verdaw kamî rê û bîyo qismetê kamî? Qedrîya, Qedrîya, ema Qedrîya. Kê şarî nêbena kê kesî. Sifreyê xerîbî nêbena sifreyê kesî. Merdim çend zî nan pare kero, merdim bêwar o. Wêranşar de key xalê marda to Hemê Nûrî bî warê şima. Bêkesey zor a, nêweşîna bêderman kewta gandê marda to Hafîza. Û Homa vîra kerd varikê Remzanî û 6 mengî dima Remzanî vênda keyna xwu Hafîzay. Besê Homay nêkerd, Haco zî girot destê şima ra. Haco mirad nêdî, tenya bî 16 serre. Barê qeçeka fina mend to sere. Kes nêva Qedrîya 7 serre ya û qeçek a. Homa va Qedrîya, ti Zenobîya, ti nêkewna, bûri goştê estedê xwu, kesî rê minet meke. Qedrîya, Qedrîya, ti hela winî ya, kesî rê minet nêkena. Remzan feqîr nêbî. Pere û altûnî Remzanî pistinê Hafîza de. Vengê perayî resa bolina. Qeçekî bêwahîrê finê de bî wahîrê merdimî. Fina koç bî qeder û raya Suereg asê. Suereg de perey û altûnî bîyê mij, destê merdiman de vinî bîyê. Kavirî Remzanî pare kerdî cay bi cay. Dada Bedê 12 serre zewicnay bi merdimêno 80 serre. Dada Fati bî veyvê keyî û ema Qedrîya zewicnay bi lajdê emda ci ya. Homa va, no yo qederê şima. Îsmet her tim keye virna, ge ge key warda xo Bed di, ge ge rakewtê virardê ema Qedrîya di, ge warê ci bîyê quncikê hemaman, ge bîyê rez û palî. En peynî new serre Îsmet bî mewîn û kewtê raya nêsinasnaye û raya bêwar. Her kes pesnê xwu da û va ma wahîr vicay varikê Remzanî. Pere, altûn, mal, erd, rez û cirît meydanî, qonaxê Remzanî wêran bî. Îsmet zewicîya bî wahêrê panc qeçî. Rezîley, bêwahêrey pey di mend. Pîyê mi Îsmet qet derdê xwu nêva. Fekê xwu tepişt, zerrîya ci bêveng, tenya ey werd. Wext bîyê şimitê bermayê, ge vatê Siltan, ge vatê Haco. Ax ema Qedrîya, Bedi û Fat. Sereyê şima çi seremcan o? Sirguney, bêwahêrey, bêmay û bêpîyey. Meqehrî ema Qedrîya, Zenobîya zerîda mi. Ti herbîya û ê wellah nêkena kesî. Derdo ki ti anto, tenya ti zana û zerrîya to zana. Ziwanê to adir bo zî, cayê to cennet o. Hulqê xo hera tepşi. Ti biwazî heme ca to rê beno cennet, ema Qedrîya.